чи хӑватлӑ япала. Унпа ҫынна ҫунат парса вӗҫтерме те, ун кӑмӑлне ирӗке яма та, хавхалантарма та, сусӑрлатма та пулать. Эсир тӑрӑшнипе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра вара чуна пырса тивмелле ырӑ та ӑшӑ сӑмахсем ҫеҫ янраҫҫӗ. Апла ку эрнере ҫунатлӑ йӗркесемпе паллаштарар. Ӑшӑ салам. Ӑна илтсенех чунри кашни хӗле хускалма тытӑнать. Салам сӑмахӗнчи кашни сасӑ хӑйне евӗрлӗ ҫемӗ тейӗн. Эпир те паянхи телейлӗ кун юратнӑ ҫыннӑмӑра, Валентина Николаевна Молгачевӑна хӗвел пилленӗ, ашшӗ-амӑшӗ парнеленӗ ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн. Комсомольски районӗнчи Йӳҫ-Шӑхаль ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ хаклӑ ҫыннӑмӑр, мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, асанне тата кукамай ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 54 ҫул тултарчӗ. Пирӗн ҫумра Валентина Николаевна пуртан эпир Турра тав тӑватпӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Мӗн пур чунтан чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Эсӗ, пирӗн хӗвелӗм, эсӗ пуртан пӗтӗм ҫут тӗнче илемлӗ. Эсӗ чи ҫывӑх юлташ, пур ыйтура та тӗрӗс утӑм тупма пулӑшакан ҫын. Эсӗ чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр, тӗнчери чи лайӑх аннемӗр. Санӑн ӑшӑ кӑмӑлу чуна савӑнтарать. Санӑн ҫепӗҫ сассу чӗрене лӑпкать. Санӑн ҫуралнӑ куну пире хавхалантарать. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр Валентина Николаевна Комсомольски районӗнчи Йӳҫ-Шӑхаль ялӗнче пурӑнать. Кунран-кун ҫемйишӗн, ачисемшӗн тӑрӑшать. Чӗвӗлти чӗкеҫ евӗрех эсӗ, ларса канма пӗлместӗн, пирӗншӗнех тӑрӑшатӑн. Тайма пуҫ сана, аннеҫӗм, эпир пуртан тайма пуҫ. Эсӗ пире пурнӑҫ парнелекенӗ, пирӗншӗн хыпса чӗре ҫунтараканӗ. Аннеҫӗм, кулянтарнӑ та пулӗ эпир сана, ҫакӑншӑн ӳкӗнсе каҫару ыйтатпӑр. Темшӗн эсӗ вӗрентсе каланисене вӑхӑтра хӑлана чикместпӗр, кайран ӳкӗнетпӗр. Чӑтӑмлӑхушӑн, пирӗнтен ҫын тунӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Пурнӑҫ урапи мала та пӗр тикӗссӗн шутар, телей курки тӑкӑнса тӑтӑр, санӑн ҫулсем вӑрӑм ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Пурнӑҫу мала та ырӑ кунсемпе тата савӑнӑҫпа ҫеҫ тулса пытӑр. Турӑ усал-тӗселтен сыхлатӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа юнашар пӗр тан утчӑр. Пирӗн вара куҫ тулли телей кӳресчӗ, аннеҫӗм, ылтӑнӑм пирӗн ҫуралнӑ кун ячӗпе сана. Эпир сана юрататпӑр. Сан умӑнта ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Ыталаса ӑшшӑн саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ Константин Васильевич, ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, виҫӗ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳрши, аршисем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑха йӗрки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Пулӑшма ҫутӑ сӑнарне асра тытса чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Паян пирӗн ырӑ кӑмӑл та пуян чун-чӗреллӗ, тӗлӗнмелле ӗҫчен анне, ытарайми мӑшӑр, юратнӑ йӑмӑк, хисеплӗ тӑванӑмӑр, Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче ӳснӗ, халӗ Ӗнел ялӗнче пурӑнакан Надежда Васильевна Куприянова 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Пирӗн Надежда Васильевна медицинӑра вӑй хурать, хӑйӗн ӗҫне яланах тӗплӗн те пӗлсе пурнӑҫлать, ырми-канми вӑй хурать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ пирӗншӗн пурнӑҫ тӗрекӗ. Ҫавӑнпа та пире ӑнланни, сӑмахпа йӑпатни ҫав тери кирлӗ. Ҫӗр ҫинче санран ҫывӑх ҫын ҫук. Эсӗ кил-ҫурта илем кӳретӗн, пурӑнма хӑват парса тӑратӑн, пурнӑҫра яланах пулӑшатӑн, кирлӗ сӗнӳсем паратӑн. Пирӗншӗн вӑй-хална та, вӑхӑтна та, чун-чӗре ӑшшине те шеллеместӗн. Эсӗ юнашар пулсассӑн ӑнӑҫу яланах пирӗн ҫумра пулӗ. Эпир те пуринчен те пуян пулӑпӑр. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене те ҫӑмӑлрах ҫӗнтерӗпӗр. Санпа курса калаҫсан чӗрере те ырӑ, хурлӑх та тӗтре пек сирӗлет. Эпир сана пуриншӗн те тав туса юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм, утас ҫулу такӑр, сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Ырӑ кӑмӑл, ӗҫченлӗх санра ҫӑлкуҫ шывӗ пекех иксӗлмест. Тӗнчере эс пурришӗн Турра тав тумашкӑн сӑмах та ҫитмест. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ Валерий Зинонович, хунямӑшӗ, ачисем, кинӗ, мӑнукӗсем, аппӑшӗсем ҫемйисемпе тата мӗнпур тӑванӗ юрӑ саламӗ пултӑр парне. Улма пахчинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен, эс хӗвел пуле, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Сарӑ кун килсе пахчана тулсан. ялан. Ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан, тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Хӗвел ҫаврӑнӑш савӑнать темччен, Хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен. Ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, Ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Ҫын мӗнпур пурлӑхӗ ҫемьере ҫуралать. Чӑнлӑх, кӑмӑллӑх тата ытти те аннерен пулать. Ӑнсӑртран мар ӗнтӗ ку паллах. Ачан пӗрремӗш сӑмахӗ – анне. Яланах анне пултар. Аннесен вырӑнӗ пурнӑҫра питӗ уйрӑмлӑ вырӑн йышӑнать. Пӗр сӑмах ҫеҫ анне тени пире чуна кӗмесӗр юлма пултараймасть. Анне. Сӑмах мӗнпе танлашӗ? Кун-ҫул пуҫламӑшӗ анне. Вӑл пурнӑҫ витӗмӗ, ун тӗшӗ, пире парать хӑй ӑшшине. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарта пурӑнакан юратнӑ та чун савнӑ аннеҫӗм Зоя Зиновьевна Ершова хӑйӗн ҫуралнӑ кунне кӗтсе илет. Зоя Зиновьевна Ершова Муркаш районӗнчи Нискасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑтам шкул вӗренсе тухсан хулари техникумра бухгалтер профессине алла илнӗ. Направленипе Тверь хулине ӗҫлеме кайнӑ. Унта бухгалтер пулса тӑрӑшнӑ. Ҫак хулара вӑл нумай ҫул пурӑннӑ. Вӑхӑт иртсен Чӑваш Ене таврӑнса Шупашкарта тӗпленнӗ. Бухгалтер ӗҫӗпех вӑй хунӑ. Зоя Зиновьевна питӗ ӗҫчен, тӑрӑшуллӑ ҫын. Хулара пурӑнсан та яла каймасӑр пӗр канмалли кун та ирттермен. Тӑван ялта ашшӗпе амӑшне яланах пулӑшу кӳнӗ. Пурнӑҫ парнеленӗ ҫынсене чунтан юратнӑ вӑл. Зоя Зиновьевна пирки нумай ӑшӑ сӑмах калама пулать. Кашни ырӑ сӑмаха илтме тивӗҫлӗ ҫын вӑл. Ырӑ та кӑмӑллӑ, ӑшӑ чунлӑ ҫын. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ манӑн шӑпари чи пӗлтерӗшлӗ, чи ырӑ, хаклӑ, ҫывӑх, юратнӑ, таса, кирлӗ ҫын. Эсӗ пӗҫернӗ тутлӑ апат шӑрши мана инҫетрен тӑван киле йыхӑрать. Тӑван килӗшсе пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хӑват парать. Ҫывӑх та шанчӑклӑ, хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, утас ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул. Нихӑҫан та чун илемлӗхпе ӑшшине, чун пуянлӑхне ан ҫухат. Яланхи пекех ырӑ чунлӑ пулма сӗнетпӗр тесе ырӑ сунаҫҫӗ хӗрӗ Катя, Сергей шӑллӗ, Люся аппӑшӗ, Рома, Кристина, Рудик, Руслан, тӑванӗсем, юлташӗсем чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне. Ман пӗртен-пӗр анне, ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Вӑй парать паян ҫын те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп халь. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хӗвел шевли ачашшӑн ҫиҫтер, лӑпкатӑр кӑмӑлтан сире, чӗре саламӗ ӑшшӑн вӗҫтер, йышӑнса илсемӗр ӑна. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланишӗн пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑм ҫӳн сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнар.